Tini chasalo MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarmani yak romwi RC Nagar bai khopjak Kisongo tongma Standard English Medium rwngnokni kwtal Assembly Hall phiyogwi rijakha. Asalni pandao rwngnokni adongrokno karwibo rwng phwrwngnai rokbo phai manjak phaikha. Panda chengna swkang kwtal hall phita rasui rikha MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma. Pandao kok sana thangwi kaham kwrwng khe porinani thwngnani walaiyaui thinang kwchwng khlainani bagwi kok kwcharkha. Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind. Muchung ya na? Kebo MLA montri wngna muchung? Sabo MLA montri wngna muchung, rajnoitik khlaina muchung, bwsala naigena? Sa muchung, muchung ya na? Doctor, engineer le? Doctor, engineer sabo wngna muchung? Kebo wngna muchung ya? Nongni oroni bisingo kebo neta wngnai, kebo montri wngnai, kebo MLA, kebo MDC, omo hai wngnai. Nwng o cherairokni bisingo, o studentni bisingo, kebo doctor, kebo engineer, kebo teacher, haya diba na? Omo hai khe norok oroni hoiteno norok thang sogwi nai, a jagao torkhai lokhai, norok kaham khe poridi, nongni aim tamo obo nasigwi norok kaham khe poridi. Tamni hinmale nongni je guardian rok, nongni parents rok, norokni je ma ba song omo hai kheno uansugo, ani cherai salsa tornai loknai, borok kaham hinjaknai, pora sunao thik tongnai, torkhai lokhai doctor engineer khlainai hinwi nai buma buphabo uansugwi norokno omo hai school o tunwi riphaio, porio. Phiyaba oro hostel, hostel o norokno rwphai phano ta walai lai di, khoroksani boi rok ta chilai di, chiriya na bla na? Tai khoroksano ragging rok khlai laiya na bla? Ragging to tong nang oro? Kwrwi na? Okra rok hwnkha hwnkhe cherai rokno maya ma khainai. Cherai rokno maya khaidi, nijini buphayung, hai kheno norok ma nasiknai chwrai rokno, omo hai khe jara okra rok kisa ma twi dulnai chwrai rokno. Ar nong norok belai khe mat kotor, o mat o norok sari sari go thwnglai di, football thwngmano, khachiklai thwnglai mano, mat kotor, mat kaham, phiyaba thwnglai mano hwnwi nai, mat tong hwnwi nai thwngna simi buya. Khelar somoi khela, porar somoi pora. Do, thwngnani somoi thwngdi, mirikna somoi mirikdi, porina somoi poridi. Ar baksa hino, jeswk miriknai aswkno kaham pho. Mirik kha hwnkha hwnkhe bongno brain thik tong pho. O brain khelek pho, khelok pho. Mirik khaino kaham, mirikna ridi, o miriknai rok brain kaham hini hino. Phiyaba ang o kok sao hwnwi mirik lai khele kwrwi kha. Ta mirik di do. Ta mirik di, karon ni nogo tongtwtwi buma bupha bo norokno porinani kahamni bagwi se porinani rohoro. Phiyaba buma bupha rok pran chotwi chotwi wngwi ma tongo. O cherai rok bo mirik laiwi da yakung rok kugui tongkha, kwlaiwi da lengwi tongno, kwlaiwi da yak bai tongno, buma bupha nogo tongtwtwino norokno twiwi bwkhao khep khep wngwi ma tongo. Tamo khe norokno bwkha khep khep phano maya tamni nai Norokno oro phunui mari phaio. Tamni bagwi? Pora sunani bagwi. Norok salsa porinai, loknai, tornai, chakri khlainai, omo hai rinai, norok phunui phaimani bagwi. Norok bo buma buphano uansugwi, buma buphano ni kok khwnaui, omo hai kwlaiwi buma buphano bo norok bo khusi ma khlainai, buma bupha bo norokno khusi ma khlainai, norok bo suti bo tongo, suti somoi to nogo thang sogwio, norokno to buma bupha nainani time to tongo, nainani date time rijak, a somoi to buma bupha bai malai mano, buma bupha bo mai rok songwi norokno tunu phaio, obo to khatangnani kok se kwrwi haya diba na? Omo hai kheno norok pori lai di, nokni pora suna thik tong di. Ar norokni problem wngkha hwnkhe nokni guardian tak sabungnai nokni je sir song. O sir songno nokni buma bupha hinwi norok ma uansuknai. Nokni je kunu problem wngkha hwnkhe nokni sir songno sadi. Nokni bohok rok phano sai tongkha, keboni lumui phano tongkha, sarak ya tang di, ma sanai abo. Nokni abo jodi lumui tongkha hwnkhe nokni sir songno sadi. Bohok rok sai tongkhe nokni sir songno sadi. Nokni sir no saya hwnkhe nokni lumma rok bahai khe sai manai ba ni sir song. Bohok sama rok omo ni sir song sai manglak. Ar norok jodi omo hai khe saya hwnkhe bohok sama bari thangnai, lumani bari thangnai, aphuru wngkha hwnkhe norokno kosto wngnai. Jokhon time mote norok saka hwnkhe nokni sir songbo time mote norokno naiya koi bithi birai rok chari manai. Aboni bagwi norok nokni sir song bai bo close tong di. Ar ta mirik lai di, ar jara student okra rok hwnkha hwnkhe nokni tolani je chwrai rokno nokni buphayung hai khai, bahanok hai khai